Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, ō tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Ko te taringa kia kaua e hoi, ko te taringa kia kaua e puru, ko te taringa kia kaua e whitirua, engari ko taringa kia oko, ko taringa kia nui, ko taringa kia huri mai, anei kia taringa e whakapāho atu nei ki a koutou ngai taringa otirā te hunga tauhou kua piri mai ki tā tātou kaupapa nei, ngā reo whakamānawa ki a koutou katoa, nau mai, haere mai, nau mai, hoki mai, tēnā tātou katoa, Boom! There it is! Boom! Te hi, te wehi, te wana! Coming at you from the bustling metropolis of Te Awamutu. Te Awamutu. Te Awamutu. Ooh, ā, nā, i raro i ngā manaakitanga a Te Wānanga o Aotearoa, otirā, tēnei hoki te mihi ki Te Māngai Pāho, Kia kōrua ko Irirangi te motu. Kia ora Ai, tātou. ai, me mihi ka tika. I think that was the wrong advert song, eh? Toi tū te reo. Toi tū te reo. That was like For from te mā- ages ago. Oh, yeah, that was the Hoi old anō. Was that Te Te Māngai Māngai Pāho? Pāho? Tū mai tuahine hine. Yeah, let's do it. What about do, should we do a plug for Te Karere? Whakaranga mai. Oh my God, I remember. Yeah. Māori. Oh, we might get in trouble for that because Yeah, of yeah. IP and broadcasting and all that sort of stuff. I think Te So Wānanga maybe there was- Aotearoa needs a... Yeah, we do. If it was jingle. less than six bars, I think we're okay. Hoi anō, e mihi ake ana tēnā tātou e hoa mā, otirā, e mihi ana ki tā tātou manuhiri. Mana, tēnā koe, nau mai, haere mai. Tēnā koe e hoa, otirā ki a koutou, ngā mihi anō ki a koutou i tēnei wā. Tēnā Who and koe. where you coming from i tēnei ahiahi e, e hika? Kua peka mai ki Tāmaki Makaurau i tēnei ahiahi rā, kua peka mai mō tētahi atu kaupapa engari kai ahuriri ahau e noho ana, pātata atu ki wā tātou nā whānau o Ngāti Hineuru. Ngāti Hineuru. Kia ora. Ooh, ara te tīwhiri, well, really, it's not a tīwhiri i te mea. Because it's in our kua puta title. te kōrero. He anga meke ki te kanohi. Well, tēnā koe Mana, tēnā koe tūhono mai nei i tēnā kāinga pakupaku o Tāmaki Makaurau, that little, you know, village of Tāmaki Makaurau, and you've left the big smoke of Ahuriri otirā te rohe o o Ngāti Kahungunu, engari ko tō iwi ko Ngāti Hineuru, e, ko koe e whakakanohi ana i a Ngāti Hineuru otirā e whai reo ai tō iwi, ā, i a koe i tō noho mai i waenganui i te whānau o Taringa. Nō reira, anei ā mātou mihi ki a koe, tēnā rawa atu koe. Āe. Tēnā koutou te whānau. Well, e te whānau, kia huri tātou i mua, i mua i te tahuritanga ki tā tātou kaupapa matua, arā, ki te iwi o te wiki, let's get down to some kiwaha! Kiwaha! And you know, in case you haven't got one ready, e hei, in that little mihi, you know, there was probably 3 there we could talk about. Oh. What was that one? The taringa morimori and the Aye, taringa, aye. ehara i te kiwa, e, kiwa, e kupu whakarite kē Kupu, ērā, kupu whakarite, engari I'm yeah. sure you've got one lined up for us. Yeah, ko koe tō tātou kai inehua, nē a. Taua hanga rā. Taua hanga rā. Koira tā tātou kiwaha i tēnei rā, i tēnei ata, i tēnei wāhanga o tō rā e, e te hunga whakarongo mai. E te hunga whakarongo, taua hanga rā, that lot. So, That lot! oh, That that lot. lot, taua hanga rā. Taua hanga rā. Taua hanga rā. Ah, okay. That lot. So, So, you not know, that build there. not that build, taua hanga rā. No, it's an expression to sort of express a distaste or a disliking to a, a type of person or grouping. So, you know, there may be other people on the other side of the river throwing apples and you're like, oh, taua hanga rā, oh, that lot. Or those ones that like Pepsi over Coke. Ugh, Well, oh, taua hanga rā, yes, yes, yes. Or the ones that think the poi is more important than the mōteatea and you're like, taua hanga rā. He pai tērā, taua hanga rā. Taua hanga rā. He rerekē tērā wairua i te wairua o te ētahi tāngata, nē? Ai, ai. Ah. Is it sort of like the same but different? Well, it reminds me of that because it's only ever used or been um, expressed in a way where you're like, oh, that lot, you know, something that you don't Probably a, a thought or an attitude you don't subscribe to, so you sort of differentiate those Don't want that to group. associate with Well, them. yeah, yeah, so they're synonymous with something that you don't like. Taua hanga E rā. rongo ana au i roto i tēnei kīwaha taua hanga rā he koi ake ngā niho. Ai, ai, koia hoki, koia hoki. Ooh, I'm, you know, I'm a bit careful of to provide an example because um, some of these people that I think are taua hanga rā might get offended. Oh, well, we're here for provoking kōrero. well, I've got one, you know, most mornings I go to I go to my CrossFit box to whakapau wera wera, whakaheke tōta, and we run the road. And it's actually the highway of rubbish. There's always Ah, tika takeaways, pai tēnei. o rangaranga. You know, the Ai. packets and they're always, you know, thrown and scattered amongst the, the road. And we're there, i a mātou e oma ana, you know, ka mate ētahi o mātou ki te hiki i ērā, i ērā rāpihi, and, you know, taua hanga rā. We're like, oh, that lot, driving and throwing rubbish while we're trying to, yeah. I pēnei au ka kī koe i a koe e omaoma ana ka kite koe i nā rāpihi o, o Makitāna rā, o, o wai ake rānei, nei ka whakaaro koe, Koia, koia hoki te matarua e oa, koia hoki te matarua o hērā mahi, ko hau kē e whakapau werawera ana, te whakaheke tōtā, ka mate kē au ki te hiki i ngā rāpihi o ētahi atu o te ōrangaranga, hei, hei mārika, o tau, taua hanga rā. Ka, he rawe tēnā tauira i te mea, āe, taua hanga rā, kāre paku pai ki au tērā hunga ka Ah. ruke noa i te, i te rāpihi ki mea wāhi, ki mea wāhi. Āe, kia papa. Taua hanga rā. Taua hanga rā. Taua hanga rā. Ka pai. Awo, tēnā, ana, ara, koira te kīwaha e te iwi, Ngāi Taringa, taua hanga rā. Kia ora rā. Taua hanga rā. Okay, so we'll uh, go over to you, Mana. I feel like I've been chasing up a person from Ngāti Hineuru for like at least a year now. So I'm so happy we've finally got to this point. Yay! Yay! So yeah, we'll um, throw it over to you, Mana. Can you maybe start off with telling the, our audience whereabouts Ngāti Hineuru hails? Mm, kia ora. Ka whai. Nā mihi anō mō te kiwahi i te rangi nei hoki, ā, taua hanga rā. Kāre kore, kei te whakaaro pēnā wētahi o koutou, taua hanga rā, kātahi anō ka tae mai ia ki te whāngai atu i nā kōrero, taua hanga rā. Hoi rā, heoi anō rā, ā, e mihi atu ana ki a koutou i te whānau. Me tīmata pēnei ā, mai i ahau, whai korōria hareruia ki a koe iho o ngā mano. Matua Tama Wairua Tapu me ngāna hera pono, ko te māngai anō hai tautoko āianei, ākenei. Āe. Āe, kia ora. Tēnei anō e mihi atu ana ki a koutou e te whānau o Ngāi Taringa nei, e areare mai ina i tēnei o ngā whakaatu o tēnei o ngā pāhōtanga a tātou ki ēnei o ngā kaupapa. Ka hoki anō ahau ki tō tātou nā maunga nā o Tītī o Kura. Heke iho ana i ki te waiū o te o Mōhaka, rere kau atu ana i tō mātou nā waka o Mātaatua, tae noa atu ana ki te wāhi kāinga, ki te hau kāinga o Te Hāoroto, te whānau anō hoki o Ngāti Hineuru te iwi, ā, ko Te Rangihiroa te tangata anō hoki tēnā, tēnā. Ko Komana Hazel tōku ingoa, he uri tēnei o Ngāti Hineuru, ā, pērā anō, he peka anō hoki ki a Ngāti Tūwharetoa, a Ngāti Manawa, a Ngāti Porou anō hoki. Engari ko tō mātou nā marae tata nei ki te kāinga, ko Te Hāroto tēnā o Ngāti Hineuru e mihi kau atu ana ki a koutou i tēnei wā e te whānau. Kia ora. Kia ora. Tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā koutou. Tēnā koutou katoa, āe. Ā, nā reira, ā, ka hoki anō hoki ki tērā kōrero a taua hanga rā anō hoki. Ka hoki anō ki tēnā o nā kōrero mō te whānau ki te kāinga. Ehara i te mea ka pērā ana te wairua, engari, ā, ko ēnei o nā kōrero hoki mō tā tātou nā marae. I te mea, ā, ehara i te mea i tupu ahau ki te marae o Te Hāroto, Ā, tipu mai ahau ki te tāone rongonui o Maraenui, ā, ki Ahuriri. Kia ora. Oh, okay. He tāone rongonui anō hoki tērā, pērā anō hoki te, te iwi nei o Ngāti Hineuru e noho ana ki waenga i te hāpori, arā, tērā o Maraenui. Engari anō hoki ia te kaupapa, ia te wā, i tarapeke mātou mō aku karangatahi ki te waka, Taku karaua, mātou anō hoki tērā tarapeke ki muri, ki te hoki atu ki te marae mō nā kaupapa. Ko te nuinga o nā kaupapa ki te kāinga o nā mahi o mātou nā, he tamaiti wāwāhi tahā, koina te nuinga o mā mātou nā mahi i ērā o nā wā. Tata atu ki te te marae tētahi o nā puke, and kai reira mātou nā nā tamariki e retireti haere ana i nā puke, me wērā o nā te te cardboard rā, wētahi o nā car bonnets rānei, car bonnets rānei. O ērā o nā, nā mahi o nā tamariki i ērā o ngā wā. Harikoa ana te, te ngākau, mahana te wairua o te whānau i aua wā, koinei nā, nā mea e pupuri tonu ana ki te whatumana, ā, i roto i au me nā wewaku karanga tahi o te kāinga o Te Hāroto. You know how you just talked about, you know, retireti down the puke at Te Hāroto? This could happen in both the summer and winter, I'm assuming, because I heard that your marae is actually the highest marae in the whole country and it actually snows there. Is that right? Āe, tika ana tērā kōrero. Well, eha, kāre au i te tino mōhio mehemea koinā te marae teitei o ngā marae, hoi anō rā, koinā nā kōrero kua whāngai mai. Āe, ka heke i te hukapapa ki te marae. Ki runga i nā pokohiwi hoki o Tītī-o-Kura. Nā reira ko nā mahi retireti, āe, mā runga hukapapa, mā runga i ngā puke anō hoki ki te taha o te marae, ki te takurua, ki te raumati rānei. Engari ko ēnei o nā rā, ko mimiti haere i tērā o nā mahi retireti i nā puke, engari koina tētahi o nā whakaaro anō hoki kia hahu ake i tērā o ngā mahi o mua. Kia koa anō i te wairua o te, o te marae. Pai, pai tēnei wāhi. Nō reira e whakaaro ana au ki tō maunga titi o kura. Ā, tēnā e hoa, e hika kōrero mai ā, mō o Hine, o Ngāti Hineuru, kei hea ōna ripa tauārai? O koina tētahi o ataku hīkoi anō hoki i runga i te mea i tipu mai au ki te tāone rā. Ko waku kuia, waku koroua nā mea e mōhio mārika ana i ki ērā o nā, nā wāhi rā o, o te kāinga. Ā, nā reira koina tētahi o taku tīmatatanga me kī rā, ā, ki te, ehara i te mea kia, kia mōhio au i ngā taiapa o te rohe o Hineuru, hoi anō rā kia takahi hoki i te rohe o Hineuru. Na reira ko te mea māmā me kī rā, te taiapa i wāngi e Ngāti Kahungunu i a Ngāti Hineuru ko Titi-o-Kura anō hoki tērā. Kia ora. Na koina te, te tīmatatanga o te, o, o tā mātou nā e kīia, e kī mai, e ai ki waku kuia koroua, ko Titi-o-Kura anō hoki tēnā. And ka heke haere, heke haere ana ki tērā o nā wāhi i waenga, i waenga i te, te kāinga roa, ka haere pēnei ana. Engari wētahi o nā kōrero o mua, ka noho tata ana i ngā iwi o Ngāti Tūwharetoa, a Ngāti Manawa anō hoki. Ā, kia ora. Ngāti Manawa, yeah. Wērā o nā taiapa. Koia tēnā. Ā, pērā anō i a Ngāti Kahungunu. Ā, ka pai, nō reira, kei te, ā, kei te rori Ki te haere koe ki Ahuriri atu i a Taupo, kei taua rori rā. Koia tērā tētahi wahanga o koutou? Āe, ka haere pēnā nā, i warea au i te, i warea au i te, te ingoa o te kōawa, engari ki taua huarahi rā, tata atu ki wērā o nā toa ki Tarawera, tētahi o ngā kōawaawa and koina tētahi o ngā wāhi ka hoki anō hoki ki ngā ruahine ki tērā pito. Nā koutou anō taua pāpara koutou kei waenganui pū i te, o te ngahere, o te wao nui o te paina. Oh, te mea heke iho, heke iho ki, tata atu ki te waipunga, yeah, i hoko atu i tētahi o nā pāpara koutou i te, i reira, hei, hei whakaaro anō hoki. Mō te, te toha i te manaaki, ara i te manaaki mō te pāpara kauta, engari ko te manaaki i ngā whānau e kuhu ana ki te rohe rā. Āe, kia ora, kia ora. E hoa, e he hanau ki, aini pea ko te pātai nui ki a tātou, o ki ahau nei, ko te, ko te ingoa Hineuru. Tēnā, kōrerotia te kōrero Ā, mō Hineuru, ko wai a Hineuru? Āe, pātai pai anō hoki tērā. He kē nā wā kua tukuna atu tērā pātai ki, ki waku kuia i ngā wā o mua. Ā, i te wā e tamariki ana, e pakupaku ana, ko tētahi o nā kōrero i homai ki a au. Ko tērā hononga o Hineuru ki Tūwharetoa. Nā reira i runga i waku tirohanga pātai, patapātai atu anō hoki, i puta mai ana tērā kōrero o te Hineuru ki tā mātou rohe, me tētahi atu Hineuru ki Tūwharetoa. Nā reira ehara i te kī, ā, kei te whakahē i ngā kōrero, Engari i puta mai i wētahi o aku kuia, Hineuru anō hoki ki Tūwharetoa, he Hineuru anō ki Ngāti Apa, oh. wērā hekeheke iho ana. Nā reira, koina, koina taku hīkoi ki te āta, āta rangahau me kī, āta kōrero atu ki ngā pakeke, ā, pāna ki tēnei. Engari ko te mea i mōhana Ā, ki au nei ko nā mea e heke ana i a Ngāti Apa, ko wēnā o nā uri. Yeah, so koina te, te Hineuru e kōrero ake nei o Hineuru ki te kāinga. Oh, pai. Te wāhi e noho ana rā tō iwi, āe, kei tētahi taha o te taiapa ko Tūwharetoa, kei tētahi taha ko Ngāti Kahungunu, ki te haere whērā, Ā, ko Tūhoe, i a ia e hoki ana ngā whakaaro e, e tai i ngā wā i hokihoki, i haere atu rānei mātou ko Pou, ko Wharehuia ki te Panekiretanga, i kōrero a Pou mō, mō tērā takiwā, me tana whakapapa ki reira, a Pou Tēmara. Ana, ka kōrero ia mō ētahi o ngā mahi i ngā wā mua i te wā e tū ana ngā ngahere, Ka haere ngā iwi o Tūhoe, o Tūwharetoa, o Ngāti Kahungunu ki te kimi i tētahi mauri Kia ora. Oh. i roto i te ngahere, me te, me te kāwhaki i te mauri rā. I te mea ko te mauri, nā te mauri i mōmona ai ngā ngahere i te manu. Kia ora. Nā, koinā ētahi o ngā kōrero e, e hokihoki mai ana ki a au i a koe e kōrero ana mō tō, mō tō rohe. Piki pakanga i, i tērā rohe, otirā tatū atu ki Tarawera, nē? Ērā wāhi katoa. Āe, tika tonu ana tēnā. Āe, tika tonu ērā o nā pakanga o mua, i runga i ngā kōrero kua whāngai mai e hē kē ngā, nā marae, nā pā i ngā wā o mua hoki. Ahoko ka tū a Te Hāroto ki tōna nohonga i tēnei wā, ehara i te mea ko tēnā te kāinga tūturu o te whānau rā i ērā o ngā wā. Ko ērā o nā kōrero ka tangi tonu ana hoki Nā reira ahoko ko mutu ērā o nā pakanga kei te pakanga tonu i runga i ngā tikanga a nā kāwanatanga i ngā tau kua pahure ake. Koina te matenga o, o te mā, te pouri o ērā o nā mahi, hara mō tēnā pakanga ake anake, ko nā pakanga i te kāwana me wana ture anō hoki ka pēhi tonu i te whānau. Pai. I think I remember Renata saying that Ngāti Hineuru used to be used to settle down by, is it where Hukarere Girls is? A bit more closer to the sea? Is that right? Ae, o, kare i te mōhio mehemea i, i noho ana te whānau, engari i ai ki nā kōrero, ko tērā whakawhanaungatanga i waenganui nā iwi ki uta, Nā whānau ki tai me nā whānau ki uta, tērā whakawhanaungatanga i waenga i te, i te iwi. Ai, e kōrero ana hoki mō nā marae, pērā e Petane, i a Tāngo anō hoki, ērā, tērā o nā whakawhanaungatanga i waenga i te whānau, me mehemea kua huri te tai, te wahanga o te taura, ā, ka peka atu ki tai, ki te taha o nā whānau kohi kai ai, Kāre kore ka mauria atu ētahi o nā kau o te puihi ki te whānau, and pērā anō, ka peka mai ērā o nā whānau ki uta anō hoki. Nā reira, kāre kore ka tū ēnā o nā whanaungatanga i waenga i ngā whānau i ērā o nā rautau. Kia ora. Mō taku koare ki te kōrero mō Ngāti Apa e hika ana ko taku pātai pea e hāngai ana ki taua whakapapa. He waka tō Ngāti Hineuru i ahu, i heke, ka heke mai koutou i, i tēhea waka, i tētahi waka rānei? Āe, pēnā anō hoki ka hoki atu ki te wā e tamariki ana, te wā e pakupaku ana kua whāngai mai taku kuia i, i te pepeha rā, Te Arawa i ērā o nā wā i te we me e pakupaku ana. Nā reira ka hoki anō ki tērā o nā kōrero o Tūwharetoa me tērā o ngā kōrero o tāna ki ngā Hineuru. Ehara i te mea kai te whakahē i nā kōrero engari koina nā kōrero ko puta mai. Nā reira i te wā e pakupaku ana, kī mai ko Te Arawa te waka, heoi anō. Ka hoki anō ki te wā e pakeke ana ahau me taku rapurapu haere, rangahau haere i nā, nā whakapapa o te Hineuru nei, a Ngāti Apa nei. Kua pupuri i te mauri o tērā hekenga whakapapa ki a Mātaatua te waka. Koina te pepeha ka rangona i ēnei o nā rā, i ēnei wā, ko Titiokura te maunga, ko Mōhaka te awa, ko Mātaatua te waka, ko Te Hāroto te marae, ko Te Rangihīroa te tangata, ko Ngāti Hineuru te iwi. Hei whakanui atu i tērā hekenga whakapapa o Ngāti Apa, Ngāi Tūhoe anō hoki. Ā, kia ora, tēnā koe. Ā, ka pai. Ko tētahi o ngā rangatira pēnei i a Te Puaheiri nei, kare tino mōhio ana koinā i, koinei tētahi take i tono ai ko koe hei kaikōrero mō, me kī, kia i tono ai a Ngāti Hineuru. Kaua ko tō kotahi, engari e waha mai nei koe i ngā kōrero a ō tūpuna me te hunga kua riro I runga i te whakaaro ka hihiri ake ō huānga, ō uri, e noho tawhiti ana, e noho marara ana, ka rongo rātou i ngā kōrero nei, wai ka hua ka tohu, ka pīrangi kia mōhio ki ētahi atu kōrero. Āe. Engari ko tētahi rangatira e mōhio ana au nō roto i a koutou, Nā runga i āku mahi whakarongo ki ngā kōrero tuku iho e pā ana ki ngā tohunga, ko Te Rangitāhau. Kia ora. Ana, i a, i a koe, I find that interesting, te mea taku mōhio ko Rangitāhau tētahi o ngā pokowhiwhi kaha o Te Kooti. Mm, yeah. Ana, nāna anō, ko Te Rangitāhau i haere ki roto o Te Arawa ki te tā i te kawa o tērā whare, he kōrero rongonui tērā. Koinā taku mōhio ki a Ngāti Hineuru. He tika tērā nō Ngāti Hineuru a Te Rangitāhau? E ai ki waku, e ai ki ngā kōrero ko whāngai mai, i noho a Te Rangitāhau ki te rohe rā o Hineuru. Engari, ko ētahi atu tāpiringa kōrero ko tērā, tērā taha ōna ki Ngāti Tūwharetoa. Ka tika. Nā reira i runga i ngā pakanga o mua, ka heke iho mai i a Tūwharetoa ki tērā wāhi o Rūnanga, ki te taha o te whānau i ērā wā. Engari, e ai ki te kōrero, kei reira tētahi o ngā pā ki te rohe o Hineuru, Ā, ko Te Rangitāhau tērā, engari koinei ōna kōrero ko taku hīkoikoitanga ki te rangahau ēnā ōna kōrero anō hoki. Tērā pea kei ētahi atu o te whānau hoki wēnei o ngā kōrero, engari ia, koinā tētahi, wētahi o nā kōrero, ā, kei reira tētahi pā o te rā, Te Rangitāhau tērā ki runga i te whenua o Hineuru. Kia ora. Ana, i kōrero koe i te ingoa Rūnanga. Oh, koira tētahi atu o ngā wāhi i waenga i a Ngāti Hineuru, Ngāti Tūwharetoa anō hoki. Koina tētahi o nā, nā wāhi e noho ana ki taku rongo hoki i ēnei o ngā rangatira, nā, nā kuia, nā koroua o mua, ko Rūnanga anō hoki. Koinei nā, nā wāhi Kei te rapu tonu ērā o nā māramatanga o nā whānau e nohonoho ana ki tērā wāhi e waenga i te whānau o nā whānau o Waipāhihi, o Kurapoto anō hoki, tērā o nā whānau me tērā wāhi ki Rūnanga. Ko Rūnanga tērā tata atu ki. Ki te wairere nei. Waipunga. Ki Waipunga. Ko tērā o nā whenua ki tērā pito, tērā atu taha, ā, ko tērā whenua o Tātarakina anō hoki, heke iho ki Te Kāingaroa, nē, koinā nā, nā mea, ā, me tērā atu whenua hoki o Pohokura. Nā reira, koinei nā, nā momo wāhi rā ki te kāinga, ki Hineuru. Te, te wāhi e, e, e haere nei te rori o nāianei, e whai ana te rori i te huarahi i haere ai ngā tūpuna? He pātai pai tērā. Kāre kore ka āhua hāngai ana, mōhana wā tātou nā whānau ka whai i te te huarahi māmā ake mehemea kei te takahi te takahi te whenua ki uta, ki tai rānei. Kāre kore ko wera ētahi o nā mea ka āhua ka whai i ngā tohutohu o ngā whānau i ērā o ngā wā. Hei ara i te mea kei te kī ana āe tika ana koina nā huarahi engari Kāre kore ka whai i ngā tohutohu o nā whānau e noho ana ki ērā o ngā wāhi rā, kia whai i tērā ara māmā ake mō te whānau. So, your maunga, Titi Ōkura, the name has titi in it, and I know that recently your iwi have been working with Doc to repatriate titi to the maunga. Is that related to the name? Yeah, āe, tika tonu. Pērā anō hoki, ehara i te mea ko Titia o Kura e noho takitahi ana. Ko tērā ko te pae maunga anō hoki, tērā ko Titi o Kura. Ko te waka o Ngārangi ka taha, ka taka, ko Titi o Kura, ko Maungaharuru anō hoki. Koina te pae maunga e tūhono ana i ngā whānau i roto i tērā maunga. Ā, nā reira ko tētahi atu o nā kaupapa o te whānau o Maungaharuru, kai te pēnā anō hoki ki te, ki te awhi mai, tautoko mai i ngā manu kia hokihoki anō hoki ki tērā o ngā kāinga. Pērā i te kōrero rā, te pepeha rā, ka tuwhera a Tangitū, ka kati a Maungaharuru, Ka tuwhera a Maungaharuru, ka kati a Tangitū anō hoki. Nā reira, i runga i tērā, kai te kōrero ana, pā ana ki tērā o nā kōrero o nā manu o mua, e haruru ana i te whenua, i te manomano o te, o nā manu ērā o nā rautau. Nā reira, koinā te take e kī ana, ko te pae maunga tērā e tūhono ana i ngā whānau. Nā reira, i runga i tērā, Ko te whakaaro kia mahi tahi anō hoki kia awhi mai i nā nā manu, awhi mai i ērā o ngā mea o mua kia hoki mai ki runga i i te pokohiwi o tō tātou nā pae maunga tērā. Ā, kia rongo anō i tērā o nā i te manu, tērā pea, kāre i te mōhio me ki ēnei wā tātou nā tau, tērā pea ko nā tau kei te heke mai, ko te manako ia ka rongo anō hoki i te reka pea o tērā o nā manu i waenga i a Titiokura, a Maungaharuru, Te Waka o Ngārangi ka taka. Wow, that'll be so cool to hear. Yeah. He aha tā koutou e mōhio ana koe he aha te tukanga, process i whai ai e ngā tūpuna ki te mau tītī? He rerekē i Ngāi Tahu, mōhio au ko ētahi o ngā iwi i whakatū kupenga pēnei i te kupenga, Āe. Ana he tahu ahi kia rere mai ngā tītī. Koina tētahi o nā kōrero hoki i whāngai mai pā ana ki tērā o nā tūmomo āhuatanga o mua, kei te rere haere wētahi o nā whānau nā reira noho ana ki runga i te te tihi o te maunga, whakarite ahi i runga i tērā i kite ana hoki i te rere mai o nā manu i runga i te āhuatanga o te ahi rā. Ka pōhēhē ana ko te rama tēnā, nā reira ka heke iho nā manu. Nā reira i runga i tēnā i whakatūria i tētahi o nā kūpenga hei kia hopu i ēnā o ngā manu i runga i te marae rā. Arā, koinā tētahi o nā kōrero kua whāngai mai, he ahu ake tēnā o ngā ingoa o te maunga rā, ko Tītī ō kura tēnā i runga i tērā o nā kōrero. Oh Eric eh, kai. Kai, kai, i rongo hoki. Well, I'm pretty keen for a feed of tītī. Mā, Hard out, it's the, koinei, it's the winter. Yeah, it's the mā, winter mā Ngāti Hineuru, Erica, kaua mā Te Whānau ā-Whanu. And kare kore ko koe he, kua whakarite hoki he tūhonotanga i waenga i te whānau ki Waimārama anō hoki mō te motu o Kura. So kai reira anō hoki tērā atu o nā tūhononga Oh, wow! pea, ā, me kī rā, o motu o Kura. Ki Waimārama. Ki Waimārama, tē. Āe, ki Tītī o Kura, ko tērā o tēnā o nā hononga. Ehara i te mea kua rapu i te katoa o ērā o nā māramatanga, engari kāre kore, Tērā o nā whakawhanaungatanga o nā mea ki uta me nā mea ki tai, arā, mai Titi o Kura ki Motu o Kura, tērā o nā tūhononga anō hoki. Āe, Motu o Kurawaka, āe. Tēnā koe. Okay, I noticed when I was at your marae that the wharekai has two different entrances And I think two different names with two different hāhi. What is that about? Well, e ai ki te, te kōrua anō hoki, e rua wā mātou nā whare. Ko te whare puni tēnā, ko Te Rongopai. Nā reira, ko te whare puni rā, e kī ana ko te whare puni ai ki taku kuia rā, nā te, te puni nei o te whare. Pēnā anō hoki i nā āhuatanga i o te takurua, ka piri tata i nā whānau, nā reira ka noho puni nei. Koina te take ka kī ahau ā, i runga i te whāngai mai o taku kuia, te whare puni. Nā reira, ko te rongopai tēnā. Nā reira, i runga i tērā o ngā, nā whare puni nei, ko tērā whare i tākoha mai i a Te Kooti i wana wā e huri haere ana i te whenua i ērā o ngā rautau. Nā reira, i runga i tērā, ko te manako nui ki te iwi, ka rite ai i tēnā o ngā whare, ko te rongopai. Nā reira, i runga i tērā, ko ia tērā tētahi o nā poropiti anō hoki i ērā o ngā wā. Nā reira, ka peka atu ki te, te wharekai nā, ko Piriwiri Tua anō hoki. Nā reira, i mea atu, ā, ko taku tuahine te mea e matatau ake mō ērā o nā whakamārama mō Piriwiri Tua. Nā reira, kia aroha mai. Engari ko tērā o ngā whare, ā, i tonoa e te iwi, ā, ki te māngai. Āe. Tonoa atu te iwi ki te māngai, kia tae atu ki te marae, kia tuku, kia tapaina i tētahi ingoa mō te whare kai nei. Nā reira, i runga i tēnā tono o te iwi i tae atu te māngai ki te, ki te marae, ki te āta whakaaroaro hoki mō, mō tērā o ngā whare. Nā reira, i tana noho ki te kāinga rā e tiro haere ana i te huarahi me nā whānau, e huri haere ana i te huarahi matua. Wētahi o te whānau e peka mai ana, whāngai atu i te whānau, tukuna rātou ki ō rātou nā haerenga ki hea, ki hea rānei. Nā reira, i roto i nā kōrero, i roto i te māngai, toko mai te whakaaro ana mō tēnā o nā ingoa i runga i ētahi o ēnei o nā kōrero. Ko tētahi o nā mahi o te piriwiri tua nei, ā, ki te manaaki i nā whānau, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea, ahakoa ō rātou nā whakapono. Manaakitia, whāngaihia i a rātou. Pērā i nā wā o te takurua wētahi o nā whānau e huri haere ana i te huarahi matua ka heke i te huka, ā, mea rawa ake, tū ana ki nā waka. Nā reira karangatia atu ki a rātou, kū mai ki te whare. Whakamahana, manaakitia, whāngaihia, te wā e tika ana, tukuna rātou kia rere i roto i tā rātou ake ngā mahi. Nā reira, e ai ki tēnā o ngā kōrero koina te take i tāpae, i tapaina i tērā o ngā ingoa o te māngai ki tērā o tā tātou nā whare, ā, ko Piriwiri Tua me wērā o nā mahi o te māngai. Nā reira, ko te waimarie o te whānau o Hineuru ko ērā o ngā poropiti e rua e tau ana ki te marae o Te Hāroto i runga i ērā o ngā whakaaro anō hoki o nā poropiti me ō rātou nā whakapono e tau ana ki waenga i te whānau. Nā reira, i toko mai tērā kōrero hoki mō tērā o nā maunga, o tērā o nā marae teitei me kī rā, o ngā marae o te, o te motu, E ai ki te kōrero, koina ko tā tō mātou nā marae teitei i roto i ngā mea tā tātou nā hāhi Rātana tēnā. Nā reira, ko tētahi atu ko tapaina ko te pā o Piriwiri Tua tēnā. Runga i tērā wairua o te hāhi rā. Nā reira, mīharo katoa ana te whānau ki te kāinga i ērā o ngā Nā poropiti nei e waiho ana ēnei o nā kōrero mā tātou hei hiki, hei whai i ēnei o nā rangi kei te heke mai. Yeah, wētahi o nā pitopito kōrero. Engari kei taku tuahine te, te hōhonu ērā kōrero. Ka pai. He, he ātaahua ki au te rongo i ngā kōrero e pā ana ki te Rongopai, ki a Te Kooti, ā, ki a Piripiritua, ki a Tahupōtiki ki te māngai, inā hoki i roto o Tahupōtiki i ngā poropiti a te matua tangata, ā, i roto i ngā kupu Te Kooti. Ā, nō reira, he ātaahua ki au, ko te rongopai, ā, he whakaaro tērā nō Te Kooti, Ana ko Piriwiritua he mea tapa nā Tahupōtiki nā te māngai, he ataahua, he rawe. Ae. Mm, yeah, koina te mea o te whānau nei, kua tau mai ērā o nā manaakitanga ki te whānau i roto i wā tātou nā, nā reira, i runga i te mea ko ērā o nā whakapono kua, kua waiho mai ki i te whānau nei i tēnei wā, ā, mīharo katoa ana i te whānau i tēnei wā. Engari koina tētahi o nā mea i whāngai mai taku kuia, manaakitia i ngā whānau. Ahakoa ko wai. Ahoko nō hea, manaakitia i a rātou, whāngaia te wā e tika ana tukuna rātou ki wā rātou ake nā mahi kia rere. Āe, he, he ka mutu, ki taku kitenga atu, he waimarie nō te hunga ka raru i taua rori neha, ko te hāngaitanga o tō whare o te manaaki tangata, ā, i roto i tō tau nā kōrero mō te manaaki i te hunga i raru ai i taua rori matua, nō reira he waimarie nui Nō tātou katoa mō taua, mō te whakatūnga o taua whare kei waenganui pū o taua rori matua nā te mea i runga anō i ngā, ngā āhuaranga, ngā whakawhiu a Tāwhirimātea, arā, kua tū mai hei, hei whakatinanatanga pea o, o aua poropiti rā. Mm, āe, tika tonu, engari, āe, me, me, me pēnei anō hoki i ngā, o ngā rautau Nā te, te tokomaha o te whānau e noho ana ki te rohe o Hineuru, i runga i te, i runga i te mahi o te wā, ko te tope rākau tēnā. Āe, kia ora. Nā reira, peka mai ngā whānau katoa mai nā tōpito katoa kia noho ana ki te rohe o Hineuru. Nā reira, kāre kore i runga i tērā o ngā huri haere ana i te huarahi matua, ka heke ana i te hukapapa ao ka raru ana i te whānau. Nā reira, i ngā wā o mua, tokomaha ana nā whānau e tau i te ahi o te ahi kā i ērā o ngā wā. Āe. Nā reira, kāre kore kua whāngaihia manaakitia mai i ngā whānau. Ko te wero mō te whānau i tēnei wā kua marara haere i ēnei wā i runga i nā āhuatanga, nā pēhitanga o te, i te whai i te oranga mō te whānau. Nā reira, koina te wero i tēnei wā, ā, ko kei reira wētahi whānau e tautau tonu i te ahi, ā, koina tētahi o ngā wero tonu pēnei i wētahi o te whānau i tēnei wā kia whakakipakipa tonu i tērā ahi, i ērā o nā kupu ko waiho ki runga i a mātou o Hineuru. Ka mutu pea. Ka mutu pea. Nō reira e Tai, He aha ō tūmanako mō tō iwi mō Ngāti Hineuru? He aha ō tūmanako hei kōrero whakakapi haere i ā tātou kōrero i te rā nei, he, he ātaahua katoa nā kōrero. He aha ō tūmanako? Me me whakarongo ana a Ngāti Hineuru ki a koe i tēnei wā nei, he aha ō tūmanako ake mō te iwi? Ko tāku noiho, ā, e whakapono hoki ana ahau. Ka hoki atu ana ki waku kuia, waku koroua, me o ratou na kupu. Ko enei o na kupu i roto i te Haahi Ratana tenei, and ka hoki ano ka hauhau ake ano ki enei o na korero. Ki te manaaki, ki te whangai atu ki nga whanau, ahakoa no hea, ahakoa ko wai, ahakoa te aha, manaakitia i tera. Na reira ko taaku kia matou o Hineuru, Ā, me pupuri tonu i tērā wairua o te kōrero. Ko kite ana, ehara ko, ko mātou o Hineuru anake, ko kite ana tātou e pēhi nei nā tūmomo āhuatanga o te ao hurihuri nei. Nā reira, i runga i tēnā, ko taku inoi, ko taku whakapae ki te, te whānau o Hineuru, pupuri tonu i tērā wairua o nā kupu kua mahue mai nei ki a tātou. Me whakapiri mai, me whakatata mai i runga i ngā tūmomo āhuatanga ki runga i a tātou i tēnei wā. Ko tētahi o nā wero te kāwanatanga, ā, wēnā o nā āhuatanga o nā, e kīia nei ko nā twirly birds, ko ērā o ngā mea ki runga i te pokowhiwhi o tō mātou nā maunga o Tītī o Kura. Ko nā windmills anō hoki tēnā. Ahakoa ērā o ngā nā pēhitanga nā wero ki a tātou, me pupuri tonu i te mauri o nā kupu kua mahue mai nei ki a tātou. Ko ēnei o nā mea he whakapōrearea i te mea e tika ana, e pono ana ki a tātou. Koinā taku whakapae ana ki waku whānau, Me pupuri tonu i tērā. He mea smoke screen noa iho ēnei atu, wēnei mea. Koina te mea hei whakapōrearea, hei whakawehewehe i a tātou i runga o ā tātou nā kaupapa. E tika tonu wērā o nā kōrero o Ngāti Kahungunu anō hoki, ko tae te wā. Ko tae te wā whānau kia hoki mai. Ahakoa kei wāhi kē, kei rohe kē, hoki mai. Hoki mai ki te, ki te kāinga, ki te whāngai i ngā kōrero ko waiho mai ki a tātou. Kia tautau tonu tērā ahi, kia rongo i te mahana, ehara noa iho mō te tinana, mō te wairua anō hoki. Kia, kia wera katoa i te, i te whare, i runga i te mahana, te harikoa anō hoki mō tēnā. mō tēnā o tā tātou nā whānau. So koinā taku whakapae, koinā taku manako nui. Rangatira ana e tai e hika, ka mutu e mihi ake ana, e noho nā koe i te whakaiti engari roto i te whakaiti he whakahīhī. Hoi anō, mā mātou koe e mihi, mā mātou koe e kōrero, e mihi nei ki a koe, e mihi nei hoki ki tō iwi, tēnā rawa atu koe. He waiata Well, kia huri ki te waiata. Well, I know it, I was sussing your iwi page up before uh, Mana and I see there's some, um, kei reira ētahi waiata kei te whārangi, Ooh. kei te whārangi, te pae tukutuku. Āe, ia nā pai ana tērā, ko tērā pea mehemea kei a koutou te mea o Tītī o Kura, tā te mea kei roto i ērā o nā kupu o tērā waiata o te kuia rā, a Nanny Connie, ā, wērā o nā kōrero ko te, ke, te, te nohonga nā tahi ana te whānau me te whakakipakipa hoki i ngā, nā, i ngā rangatahi, well, i ngā whānau me kī rā, kia tūhonohono anō, kia pakari tonu i tā tātou nā tū. Nā reira, mehemea kei a koutou tēnā, kia aroha mai mō te reo tiotio nei. Kua tonoa koe mō pūkenga kōrero, kaua ko mō tō pūkenga waiata, koina te take e noho mai hoki nei mātou katoa hei kōrerorero kaua mō te waiata. Nō reira e hoa, āe, um, Ēnei mihi ana ki a koe, hoi anō ki a koutou mā, anei tō tātou waiata hei kinaki, hei whakamana hoki nei i ngā kōrero kua whārikihia e tō tātou rangatira, ko Tītī o Kura. Whakarongo mai. Ko Tītī o Kura te maunga teitei ko Mōhakara te awa e, ko Te Rangihīroa hīha. Te tangata Ko Ngāti Hineuru ko te iwi tēnei e whai nei, e whai nei Koia nei te whakatauākī mō te iwi Te rangatahi E ara E ara Maranga mai ki runga hi aue aue Wāia ngā taonga o tīpuna Whaia kia mau Whitikitia hi ki tō manawa Whakatutukia ngā wawata Hei tae ki tōna waka Tahurihuri noa koe e aue Ko Titi o Kura te maunga teitei Ko Mohakara te awa e Ko Te Rangihīrohia te tangata Ko Ngāti Hineuru ko te iwi tēnei E pae nei, e pae nei Koia nei te whakatauākī mō te iwi, mō te iwi. Ko te tītī o kura, pai tērā waiata. Oh, such a perfect song to end his kōrero, especially yeah. after talking about the tītī. Yeah. Tītī o kura e Maungaharuru. Yeah. And it was important, you know, um, him introducing the kōrero and relaying again to us, there is kōrero in that waiata that came from one of his kuia. So that was great. So yeah. Hey, I'm noticing a real recurring theme to most of the people we talk to and the likes of yourself, Parone, and our mate, MC Grammar. It's the kuia. It's always the kuia that carry the knowledge. Always. Nah, not always, but seems to be mostly the kuia. I think it's a mokopuna, mm. the relationship that a mokopuna has with one's kuia. Aye. That is so true. And at the and, and the time you spend with your nan as opposed to your grandfather. Aye. Even though I had a really good relationship with my koroua, but he was long gone by the time I was at an age to remember things, you know. He died when I was six, mm. five, mm. six. Yeah, but I think it's that tērā whanaungatanga i waenganui te mokopuna me te, te kuia. Aye. Mm. Aye. That makes sense. Yeah. And I've, yeah, I've been witnessing that in the last week. Mm. It's as if, you know, if you think about it, mena ko te kaumātua me, me, a, ko ngā karaua e noho ana ki mua hei māngai kanohi rānei mō te hapu, ka noho ki muri rā ngā, ngā mokopuna, you know, kei waenganui i ngā mm. kuia, mm. you know, if, if it's, you know, there may be a dynamic like that. Hoi no, e mihi ana ki a, ki tō tātou manuhiri, ki tō tātou kaikōrero, koutou hoki ko Hineuru, Ngāti Hineuru. I think ko te mea nui ki ahau nei, mō te hunga nō taua iwi rā, kia hoki anō ki taua wāhi rā, ainu pea he kōrero kei a koutou. Kei a koutou hei whakamomona ake anō i ngā kōrero. However, it goes to say again that these are only glimpses into to these mm. iwi. Mm -hmm. And it's more of an encouragement for those to go home and to rediscover the kōrero. Nā te mea ko te nuinga o te kōrero kei aua iwi rā, kei taua wāhi rā, i ahu mai ai e ērā, e, e ēnei iwi. And you'll, you'll discover much more of it by actually walking the yeah. whakapapa. Yeah. And so we, we want to say, it. yeah, we want to say this is not a one-stop shop. This is actually, this is a... This is your coffee from BP on the way to on the, the destination. To. yeah, on the way to. well, it opened my eyes. Yeah. Um, and one way was I've only I've only come to know about Ngāti Hineuru in the past, you know, since 10 years really, mm. or more, just over panekiretanga. Yeah. You know, because we travelled that road every month. Yeah. Uh, e mua i tērā karau i paku mōhio ko ai a Ngāti mm. Hineuru. And since then I thought, oh well, I just associated Ngāti Hineuru with Te Hāroto. Ai. Uh, engari roto i tēnei kōrero kua whānui ake, ko mōhio, oh, kao, he pānga kei konei, he pānga kei korā, ētahi atu wāhi i te rohe rā. Nō reira, kua whānui hoki ōku mōhiotanga. Nō reira, tēnā, e mihi tonu ana ki a koe Mana, ki a koutou ko tō iwi, kia kaha rā. Mm. Mm -hmm. And yep, just stop thinking about te tītī, Erica. Hoi anō e te iwi, ko mātou rā tēnei e mihi atu nei ki a koutou, tēnā koutou e tautoko tonu mai nei i tā tātou kaupapa, anei i a Taringa, ka nui te aroha ki a koutou katoa, noho ro mai raro i ngā manaakitanga a te wāhi ngaro. Hei konā mai rā. Hei konā mai rā. Hei konā. Me whakarongo pīkarikari Gather up close everybody body Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, he mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa, whakarongo mai.